Ev ye dünya ciwan werên da em ciwan tirkeyn. Kevr û dar û av û axa biloviyan em hembêzkeyn. Ger bizanîn av jiyan e dê kanî ka tijî zêrkeyn. Bo parastina jîngehê pêk ve zarokên xwe fêrkeyn. Jîngey ciwanî Kurdistan diyariye bo hemûman. Ba pêkەوە جوانترکەین بیپارێزین شان بە شان. Helbestvan, sînemakar, şanovan, şêwekar, jîngehdost û xêzanên hewayên rêzdar bi xêr bên serçavê. Hilkêşana bayê paqij em hemî sîngên xwe têkin û çandina her darekê li gorê wê tijî xêrkin çirîska agirê xwe rehên dara nesojînin paşî hîn ser milê xwe heşê wan yê nehelînin hişya jînê her hinde ye çavê me jîngeha vekin siruştê xwe biparêze da parastin mehra te bî. Nuke jî dema hunermendê klasîkê serdem xudanê berhemê Kurdistan behişta ciwan Bilind Îbrahîm bila kerem ket peyva xwe pêşkêş kir. Da parastin mehra te bî. Herçend ez wek stranbêj bitir heş karê emelî dikem yanî karê xwe yê hunerî bikem, stranê bêjim, heflata bitir bikem ku ew peyam û fikra tizira xwe da ez belav kem. Hinde tiştê gelek giring ez ê bo hewe diyar kem ka boçî ez wek hunermend min xwe bi vê qeziyê vekirî ya jîngehê taybet. Tonight we've got rather different program for you. Kesatiyekê cîhaniyê heyt bijinê David Attenborough. Teb'an vî kesî xelatê cîhaniyê yanî yê erdiyê daynê li UN el Umem el Mutehîde. Temenê wî 93 sal e. Dokûmentarê wî jî di ber dest in. Hin şên Netflix bînin ez bêjim War TV jî ev dokûmentara belav kiribûn. Ewî dokûmentarî gelek kartêkirinê li min kir ku yanî ku wel min biket min bawerî vî mewzûê jîngehê jî hebî. Ev kabirayel salê çila çû edgalê di heyat li berarî dibêjin jiyana kîvî li Efrîqya wa. Sê datayê muhîm ji 1937ê êk ji wa jimara însanî ser erdî ku wî wextî teqrîben du milyar û 300 milyon bûn. Ev e sala 1937ê. Û rêja karbonî di esmanî de 280 bû. Û rêja jiyana kîvî bi erebî dibêjin heyat el berarî li ser erdî 66 ji sedê bû. Muddê 80 sala de me jimara êkê ya însanî du milyar û 300 milyon bûn li 2020ê dibite heft milyar û 800 milyon. Rêja karbonî ku eva zererê diket li oksîjînî û hema li jiyanê hemiyê diket 280 bû li 2020ê dibite 415. Rêja jiyana kîvî li 1937ê 66 sedê bû. Yanî heke vê hedîqê 66 sedê kêr jiyanê bêt em dibêjin ya diya mirovî ye. Li 2020ê jiyana kîvî li ser erdî dibite 35 sedê. Yanî heke tu sekê muddê 80 sala de beşerî çend zerer yê li erdî kirî. Sîh sedê yanî jiyana kîvî ya pîş kirî li ser erdî. Bo min bû dafeekê gelekê mezin ku ez vî karê jîngehê bikem. Me viya gelek deqîq em şol keyn da ew peyam durist bigihîte ber destê cumhûrî. Çunku cemawer va detailsa tefasîla nizanît. Yanî nike wextê cumhûr hej stranekî diket nizanît ceyşekê li piş wê stranê yê taybetmend a. Hema di goyê xwe de tê bes kelîmek ay dibêj bi Xwedêya xweş bû. Ku min viya diyar kem rolê stranbêjî bi taybet hunermendî vî karî de gelekê mezin e çunku ew şêt fikrê gelek bi sanahî tir bigehînê. البيئة أم سعادتنا فاحرسها من كل دخيل. Ez spasiya hunermendê mezin Bilind dikem. Û spasiya we jî dikim ev rûke hîn amade bûn wê de diyar e yanî hîn gelek gelek girîngiyê didene babetê jîngehê, babetê girêdaye bi jiyana me ve, saxlemiya ve me, aboriya me ve, babetên komelatiya me ve gelek gelek girêdaye bi jîngehê bi şêweyekê gelek. Gelek babet hatine behskirin ji dîroka Kurda tune me ew ya ma ji çêroka û strana da ew jî behsî şerê filan cihî û şerê filan cihî û û filan kes hû hate kuştin û û filan kes çawa ser ket û ya eşq û evîniyê zêdetir nebûye. Divêt rîsale di stranê de hebin, name di stranê de hebin. Gelek keyfa min hat dema Seydayê Bilind peywendî kirî û gotî min divêt ez ser vî babetî şol kim. Yanî hunermende xwedan rîsale bît, xwedan peyam bît. Bilindî tiştekê dî got ku gelek rastî ez gelek ser rawistim. Ew jî hederdana nanê zêde. Ku em çawa teamilê gel xarina zêde dikey. Nanê zêde nehavêjin, da pirsiya çav lê nebî, da vê girêka bextê me, hindê dîtir aloz nebî. Eve ye rîsala me jî. Bilind hind yê mutehemmis bû, yê germ bû bo vî karî, çar roja da lehna wê xilas kir. Bes hindî germatî hebû û diviya vê rîsalê pêşkêşî miletê me biket û rast da jî eve ye heqîqet. Bi rêka simînar û bi rêka filiksa û ruqeya li ser cada vêrê pîs neke, vêrê pîs neke peyam nagehît. Peyam di hunerî de zîtir digehîte hemiyan. Bêguman hizra vê projeyê hişyarkirinê peyda bû li dev me. Piştî serboreka çend salî ya dîr û dirêj di biwarê parastina jîngehê. Evro bi serkeftina vî projeyî û gihandina armancê derencam me du tişt têkel kirin ew jî huner û zanist. Bi sipazî ve rêxirawa UNICEF bi rêka rêxirawa Kabnê xwe li hizirê me kirine xwedan em şiyan karekê cawas encam din. Her dîsan bi sipasî ve fermangeha jîngehê, Ya Dihokê bi hemahengî li gel rêxirawa VNG projeyekê hişyarkirina zarokan encam da, ji deh xeleka pêk hat û ev berheme jî bi serpereştiya hunermend Bilind Îbrahîm ve bû. Ev ye dinya ciwan werên da em ciwantir keyn. Berhemê Kurdistan Behişta Ciwan. Nuke dem hat spasiya wan kesa bikeyn û bideyne diyarkirin ka ew kî bûn beşdar bûyn di avrandina vî berhemî de. Tekst, Orhan Zêbarî. Rawêjkarê Zanistiyê Jîngehê Şêrzad Emîn Elî, dabeşkirina muzîkê Mihemed Zekî. Rêveberê berhemî Hêriş Xazî. Montaj, Aram Mihemed. Derhêner û sînaryo Mihemed Cano. Ji gotina hunermend Bilind Îbrahîm, Rûken Ferhad, Klara. Demekî kurd em şayn karî berî vebînîn û me dest bi haziriya kir. Ku ev berhema we dît ev ê nûke we temaşe kirî û hêvîdarîn bi dilê we bîtin û înşallah dê peyama xwe gehînîn. Min dibêtin ez bes pêşniyarekê bikim, pisyar nîne. Bo hindê ku ez min seredana Tirkiya kiribû pêşiya çend saleka. Wêrê zengîna sê çareka ya xwe lêk day. Vê lêkdanê li xaniyekê kirî û pênc şeş kiç û kur yê teyîn kirîn di nav wêrê de, telefonê tensîqê digel belediyê kirîn û li gel hemî metaema û li gel cihên dawata û dîlana wan. Û dîsan jî me tebaxê digirtîn pêrê de amanê seferî dikerin. Mîsalan salê dibêjîn 300,000 dolara dê sarf bikin. Ewa di nav xwe de wê dikom kirîn û hem betale nehêlaye çend kesekê bi kar ketîn. Navê di hejarê di ku kêm deramet yê di hemî bajêrê di depoyê tên bi nehênî. Ev xwarinê di zêde dibin re'sen telefonê bo wan ciha dikene ve hemî xwarin li wê rê tête komkirin. Eve jî hêviya me ew e bibîte destpêka şoreşa paqijiya jîngehê. Pisyara min ji bo Mamosta Mihemed Can wekû derîne. Bila dîmenê befr û baranê jî hebane, zivistanê jî hebane. Vê gavê îhtîmala te ten jî di wextekê ne gelek dî de hêşta em tsex em bibînîn em xwe bi ava xwe Kurdistanê bi xwedan ken bedelî gazê. Hinde jî di karê hunerî de tu dê erkekî ser milê xwe bînî ka dê çawa peyamê gehînî. Gelek tarzê peyam gehandinê yê teng. Wextê ez yekem car gel mamosta Bilindê rîniştîm me hinde xalê giring diyar kirin ku ev xale ji hinde xalê dî fertir in. Heke ew xala te jî gotî jî ne ya xirab bû, ew jî me ber çav dît bo tiştekê baş bû tu rast bêjî. Bes me pitir viya çavê bînerî xweş keyn bo ciwaniya Kurdistanê berê bideyne qîmeta ev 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 zengîniya me heyî weko Kurdistan welatê me çendê can e, jîngeha me çenda can e. Eger xelkê qîmetê jîngehê zanê ev weko pisyar e. Belê. Dîtina te dê xelek pitir qîmetê hunerî jî êdî zanêt yan ne? Xwedê her du rewşenbîrî ne. Rewşenbîriya kulturî jî rewşenbîriya hunerî û ya jîngehê jî. Bes ez dibînim ya jîngehê nike jimare êk e li def min. Çunku ev e tiştek e yanî paqijiya însanî vê ya girêdaye. Wextê tu raftara xwe ya jîngehê silûkê xwe yê bîî tu diguhorî yanî di dûrûberê xwe paqij key. Ma wê salekê dibît hizar stran bêne çêkirin. Bes çend durist têne guhdarîkirin û çend stran kartêkirinê li cemawerê kurd dikin. Ev e êdî em dê bi tenê berhema wekû klîp bînîn yan jî êdî dê hewe li meydanê jî bînîn ku zêdetir êdî karên hewe bêne diyarkirin. Em tenê neşên vê pêngavê bikin. Yanî du sê layenê tên. Bi rastî jî Seyda Dilşad wek rêveberê Fermangeha Jîngeha Duhokê Cara yekê em çûn gelek harîkar bû li gel me û ew lînkê li gel UNICEF û Sisîpelê û ê Kabnî wan Seyda Dilşad bû me çêkirin. Ku min mulaheze kir yanî du melefê heyn ez nabêjim li Kurdistanê li hema li Iraqê li dewleta Iraqê jî çi bacêt nîne. Yekî ji wan yê jîngehê yê du yê kulturî ye. Û ev her du faîl e. Yanî însanî ava dikin. Vêca ev kar e em di çawa şên hinde pêngavê dî havêjîn. Vêt ew cihêt em gel şol keyn êk em id êko du bigehîn. Ya duwê vêt ew jî li gel mirovê durist şol ken. Bo şûna me ew e eger meqte'ekî îngilîziyê jî ser bête îzafe kirin kaş me dê zor baştir bitin. Çimkî ev cîlê nûke gelek ji wan biçîk îngilîziyê jî dizanin. Ez bawer dikim dê gelek mifayî jê wergirin. Fikreka geleka can e. Min hez kir jî min got ba bes ez bêjim min du sê car xwe ceriban ya ji min ve min baş negot. Vêca hema min got ez nebêjim baştir e. Ne bes stran hemî me subtitlê îngilîziyê çêkirî nike wextê li youtubî tête xwarê çar tercüme me yê teyn. Tu çiye youtubiya CC dilê dey tercüma erebî ya hey ya îngilîzî ya hey farisî ya hey tirkî ya hey zaîden ya kurdî yanî ew option me yê çêkirî. Ev karê jîngehê ye pê te kirî dê her eve bît an te niyete berdewam bî ser. Dît bernamê xwe li ber e promo çêkem zaîden hinde bernamê taybet û dokûmentara bes ev kare wekî min berî nike jî gotî vêt em şên ciwan çêkeyn û evê ciwaniyê dem pê divêt û gel êk karkirin pê divêt. Belê ekîd ya di plana min de bes ez neşêm tarîxê bijim ka di kengî van pênga bihavêjim. Gelek ka wekî dibêjin ew raq hatine têkelkirin di karê hêjayê hunermend Bilind Îbrahîm de ew jî ew e ka tu dê li ser vî karî berdewam bî û we çi projê paşerojê hene û behsa îmkaniyat û budce û meselê malî kirin. Ya ji me ve li vêrê têkeliyeka çêbû yanî hunermend Bilind Îbrahîm hemî helwîstê di niştîman niştîmanî de yê yê hatiye pêş û rolê xwe yê gêre bi rastî ez vê şahadê bo didem. Ji wan hunermendaya bi rastî ku hest bi jîngeha xwe diketin yani întîmaeka geleka pîroz ya heyî bo xaka xwe bo doza xwe. Û eve bi xwe bi xwe cihê destxweşî ye ku hunermendek hest bi Jîngeha xwe kirî û rolek gêray û besmeyek hêlay di vî babetî de. Layenê diyê vî babetî ew e ka dê çawa berdewam bî di projeyê jîngehparêziyê de ya ji min ve ev e lazim e bi şêwa bi şêwê daxwaziyekê an damezrandina rêkxiraweka NGO bi navê jîngehparêziyê bête damezrandin û di hundirê wê rêkxirawê de Dê te proje hebin, tu dê şê propozela pêşkêş key, dê layen hebin fenda vê van projan bikin. Zayê min divê tiştekî dî gelekê muhîm bêjim, hinde cara tiştê ciwan ne îlla bacêteka geleka mezin bî. Yanî dibînî meselen di şolekî êk di reqmekî meselen bêjîm 50,000 100,000 dolar li day. Êkî hey bi 10,000 dolara di tesîrê bitir ket. Carê bacêt Yanî ne ya esasî ye, belê bes geleka giring e. Cihêt peywendîdar e vêt bawerî bi vê qeziyê hebît. Bawerî jî di çawa pê hebît heke te îman fikra wê îna di hejê key. Nike tu hej tiştekî nekey tu neşêy bikey. Carê pêngava êkê ew e vêt bawerî wa pê hebî. البيئة أم سعادتنا فاحرسها من كل دخيل. Te bawerî heye ku muzîk û hunermend û stran têşên hizira civakî guharin? Bi tekîd. Me nimûneyê teyn, me mamosta Mihemed Şêxo nemirê hey wextê strana Ey Felek Nisrînê digot, nemir Tehsîn Taha. Ma wan zimanê kurdî li dev miletê kurd şirîn kir. Em çîne lay endazyar Şêrzad Emîn ku avirandina vê bîrokeyê ez dibêjim ya ji te dest pê kirî. Me dest pê kir ji postera û ji hindik korbenda û semînara sernegirt. Bîroke berfireh bû, berev hunerî ve çû û me bîroke kir ku zarok piştgîdar bît di vê çendê de û hunermend. Bîroke hosa çêbû piştîngê rê xirab rêka bi rêka Fermangeha Jîngeh û Seydayê Dilşad û rêxirawa UNICEF û Kapnî wan xulme kire xwedan û ev bîroke çêbû em şiyan vî berhemî dî bikeyn. Divêt ev strane li bergê Wezareta Jîngehê bête xarê beriya her tiştekî. Bi ti kêz dibe bi hemî ve ku em hemî mifayê jê werbigirîn çimkî ew ji derekê serekî ye bi jîngehê ve. Paşînkê tête xala bin datir ev kesên sosyal medyayê ser kar dikin ku ev ev strane bi şêwazekî gelekê ciwan bihte belavekirin, bibîte trendeka geleka ciwan ku hem em hemî kes mifayê jê werbigirîn. Kar yê xilas bûy. Hema sê rojî da di Youtubê me yê fermî di belav bît zayden televîzyonê Herêma Kurdistanê hemî di dema wan. Ev ye dinya ciwan werin da em ciwantir keyn. Bi rastî jî ez wek hunermend ev hizre bûm peyda bû ku min dît hunermend bi taybet stranbêj şêt rolekê gelek baş bigêrît di hişyarkirina komelgehê de û cemawerê xwe de. Ger bizanîn av jiyan e, tê kanî ka tijî zêr key. Encam çavê di xelkî de diyar bûn ew ê amade bûn ku karekê pîroz e. Jîngeha Kurdistanê erge ser me hemiya ku em bibîne beşek ji bo parastina vê jîngehê. Bo parastina jîngehê pêkve zarokên xwe fêr keyn. Ez wek rêveberê berhemî destxweşiyê li mamosta Bilindî dikem bo vî karê wisa yê ciwan û destxweşiyê li stafê berhemî dikem. Hêvî dikem me şiya bît karekê ciwan me encam dabîn bo parastina jîngehê. Destxweş bo hemî stafî. Spas. Destxweşiyê li hemî hevala dikem ku vî karî rabûn êkê ker taybet hevalê hêja hunermend Bilind Îbrahîmî. Bi rastî Bilind Îbrahîm mamosta ye di vî karî de. Her karekê gel tê de encam dan, gelek canî, gelek bi rêk û pêkî tê de encam dan. Ez destxweşiyê li tîma karê hemiyê dikim ku ev klîpe encam daye û berhem înayn. Destpêkê ji hozanvanê Seydayê Burhan û ji mamosta Bilindî ku klîp bi navê wî ye û kadrê muzîkê û digel derhênerî kak Mihemed Cano rastî karekî gelekî can hate encamdan pîrozbayê li hemiya dikin û dest xweşî li hemiya dikin spas. Hunermendê hêja û berketî jî ligel min şol kirin mamosta Burhan Zêbarî wek têkes rawişkarê zanistî endazyar Şêrzad Emîn, Mamosta Mihemed Cano wek derhêner dabeşkirina muzîkê Mamosta Mihemed Zekî û Mamosta Aram wek montaja karî tê de kirî. Hêvî dikem ev karê min kirî bi dilê cemawerê min bît û bi tir stran ya tew'iyê yanî ya hişyar kirinê ye. Me muhawele kir jî pêkve jiyanê li tê de diyar keyn li Herêma Kurdistanê û li Iraqê bi giştî ku birayê me yê diyê di netewê dî ku li gel me ne bi zarê aşûrî û bi zimanê erebî jî parçeyek min a gotî û û stranbêja stêra zaroka Rûken beşdar bû tê de. Hewî me raba raba çiweqle plixlin ewo pilxane muxda zê exnî qîmix gudeyê ara gerek exnî xamixle li deye bîe kullen hawix muxda zê plaxa û exnî kebernaşa plîtix min deye bîe in exnî le darix bala illa dîya û bixa bîe dîyene bi aza kulle fe kullen hawix xe îda û xamix li dey bîe dîyen hawî besî me raba raba qimşoqîlî. Pelxin min nêhin ew şûla û bi xêlet ala ew şûla matê xedûka û naşê. بلخي خامتة ديا بيئة وبسيمة رابا طالوخن وبسيمة رابا وكل خا تشرك لقدو بالخانة. Ev ye dunya ciwan werên da em ciwantir keyn. Kevr û dar û av û axa biloviyan em hembêz keyn.